Yho, sana ndigezelwa si-storage se-iPhone. Anyway, ndithi ke usisters utsho ke ngesidlokolo sefele lebhokhwe. Ndika webhokhwe. Oh, ndithi ichoba libotshwe ngeqhiya andiyazi laa nto bulema emnyama yabo. Gqima yintoni le nto iphethwe ngumhlekazi? Ingathi into ongayothakatha. Ude wabuza into yoba ukwesiphi isigaba mhlekazi? Bakaloku akubonakali uba lichoba eli. Uthi hayi nali ichoba lasekhaya. Kuthiwa lichoba elathi ewe lilo qha bendingafuni ulikhupha intlombi ingekaqali. Ndiqonda uba ngoku thina sakwazi njani uba uyayiva. Ndithi kwa iintsimbi ezi uvula kubini ungaphantsi kwechankcasi. Yandiva ndini? Yalazi ichankcasi sowulazi ngoku ichankcasi. Ichankcasi lingaphezulu nanke awuvula kubini ngaphantsi. Umbuzo wam nto sekuthiwa ke awuzazi kwa like awuwazi umthetho but ilogic ithini? You understand? Waba nje kum waba ngumzekelo womthi weChristmas womntu owenziwe maphuthuputhu awafundiswa nto wenziwe kunxanyiwe. Uyabona ngoku thina xa ume phaa awuzubona uba siyakuhleka, especially xa uhambula ungagezi. Shem waye azange ageze yena ungene nje kakuhle ubonakala uba ngumntu wenkosi ongazinto, so sihleka naye xa ehleka. Kodwa ingathi mna ndinganibhaqa uba akuseyandenzi uba muncu nje. Yiyo ndithi uqala intlombe. Uyayibona ndithenga umgoduso kulo. Iqale ke intlombe. Yeva. Qonya ke ungibhekile ukugqibela kulo mhlekazi. Hey, siyaxhentsa ke sisentungu. Siyaxhentsa. Hey, umuntu ophethe umsebenzi ke uyayiva akubikho mntu othethe emveni kwakhe. Utata ke lo ukhokelele. Hey, uthesa utata ke uyayazi mos xa uligqirha kungibone mos lanto xa usentungu uvukelwa ngumoya uyala uthina umotivator. You understandisa abantu lento singayo. Hey, wathi umhlekazi uphendulana notata njengobela phenduka mane sithi hey imandixelele mna. Hey wena uwe like like kanjani? Uyanderstand? Akazi nix. Kuyabonakala into yoba nanku umzekelo womuntu owaqesha igqirha lo wathi ndibeke enkundleni yasekhaya. Igqirha nyhani lamthatha lamnika ichoba. Akasakhumbu lezo ntsimbi uba wayezinxityiswe njani okanye ke wayezinxityiswe ngolu hlobo kwayena. Uyayibona lana injalo ke into yokungafuni ukuyifunda into ufuna uvese kube nayo. And asoze sifane. Soze ufane nomuntu. Uyabona wena njengoba ulapha ephehlweni uziphe ichance yokuzohlala ephehlweni. Uyabona ukuba une-chance yokuthini ukhanda nami iyeza. Uhlala ezindwendweni nami. Uyayiva ungena nami emzini xa ndisiya entlombeni njalo. Ukhona xa ndiyipakisha isuitcase yami. Uyazazi into zokuqala nezokugqibela. Uyayazi uba xa ndiphuma endumbeni ndisiya emzini ndenza njani. Uyayibona yonke laa nto leyana. Uyakwazi uxhomela abantu abadala. Zezinto uzawuzenza sewuwedwa ke ngoku. Uyanderstand? Uyayazi xa kulungiswa iyeza labahlekazi uba kwenziwa ntoni, ukudityaniswa ntoni, kufakwa ntoni. Because uyibone apha kuwo. Uyabona naxa kufika omnye umhlekazi into yoba oh because xa isenzelwa wena usenolibala. But as uba umane uyibona iyabetheleleka. You understand? That is why ufumanisa uba namhlanje baninzi abantu bayanyanga xa sithetha into zenyani. But hey yitywa jobshini ubone into yoba hey omnye umbone uba kudala enyanga le nto ningayiboniyo uba kumphokoqo umvubo wanto wenziwa phaa. But umbone into yoba over time uyayikrokrela into yoba
hayi man lento ingathi yenziwa olhlo ubone setshintshile ke ngoku ezama ukwenza lento ingathi yiyo but asozifane ungakhange uyiphile. Khona nomnye I came across on Facebook today. Andingomntu othanda i-content yabantu andiyilandeli kakhulu because I don't want to taint my own opinions and so forth. But when I come across something interesting, sometimes I will listen. Uthi lo mhlekazi ifana nezi-self-initiates. Uyabona yenye ingxaki leya yaba bantu bathwasa kakhulu. Bathwasa to a point oba bona abadingi ne-mentor le, like you don't need ayikho loo nto le. Like bazazithini uzazithwasa like idlozi lakho abantu bakokwenu bazakuxelela isilawu sakho sokuqala ba njani he andiyazi because kubakho izilawu zokuqala ezibasikubona into yoba you understand ureacta njani siphinde sibone into yoba masongeze ngapha masivula amathongo akhe you understand masithobe umoya wakhe you understand izilawu uyazitshintsha yena ke ngoku inoba bakhala ngedlozi lidlozi okokoko mane uyathonga ulele nje hey inoba hey hayi mntakababa inoba bathongani into endingayaziyo inoba uhlele nje umuntu uhlele ubukela ifilimu yena unemanual ayinikwayo ewe kaloku uhleli nje ulala kwakho uzawuxelela into bavuka abo bethive ibhekile kuthi uyabona ke le bhekile boyibetha for 6 hours I don't know phinde ngomso ufike la makhulu andiyazi like I can only imagine noba yenze kanjani. But now my question is xa kufuneka wenzile omnye umuntu you understand look bakhona abantu engekho need yoba bathwase but bazi-mediums like bayakwazi uhlola ubonela indaba zabantu you understand that is why we call them mediums. Akazunyanga mntu akazuphehlelela mntu qha ungumntu obonayo you understand unesipho sobona zezanto ngesilungu kuthiwa zii-clairvoyants zii-mediums you understand zii-shamans you understand kune-terms nge-terms you understand but omnye nomnye unfortunately kufuneka sithwasile singabanye uyayibona hayi baba leyo ukuthi mina ndithwasiswa ngabantu basekhaya kuthi athi umntu hayi mina kuthiwe sendigqityiwe ndishota nje ngobekwe enkundleni leli phela igqirha lizawuthatha wena likubeke enkundleni lingakhange likuvavanye mina I will never ungafuneka kuye kwenye i-self-initiatane ke bekane enkundleni aba ngathi ndihlekisa ngento zabantu but ke mhlawumbi ndithethiswa kukungazi nam uyabo but yeah besikule nto ithi misconceptions ngokungena ephehlweni okanye ngokuthwasa okanye ngejeni ngeprocess yokuthwasa even namakhaya enu baba nengcinga uqonda uba umtata akaka-understand ngokuyohlalela ntoni clams siyikhuphile nje le mvula tasi yintoni ngokufuna ntoni lo mama ungayihlala neminyaka mama uyigqibe ne-2 years ungakhange waba kanti unyukela kwesinye isigaba xa amandla engekabikho kaloku umzekelo kamandi babonile apha ephehlweni bangonomnqana umuntu ubala i-3 years you understand because amandla wakaveli but akho nto angayaziyo you understand even naba bangamatshoba bayazazi into yokuba xa kuthethwa ngomthetho okanye xa kuthethwa ngeyeza okanye xa kuthethwa ngemvumisa usibanibani lo ungunomnqana you understand uyandogqitha we respect them it's just that ithuba likafiki kubo ubuhlwela idlozi likagidi okanye ubuhlwela bukadlala akenzeki le nto kufuneka yenzekile and ke nam andinamlingo mntakatata hayi andinawo umlingo wovula izinto zakokwenu you understand I can do so much but ngelinye ixesha amatyala kokwenu play a role you understand avala izinto zenu nonke kokwenu not just wena nabanye ozalwa nabo ingathi zizawuba yi-4 ii-parts mntakabawo imandla topic